Bone Consil eri tiimu yonka okuruga omuri Ankole kwetaho omu mpaka ezi, yabanza kusingwa aba Kawempe aha goolo ibiri ahari busha kwonka bwanyima Kawempe yasinga Sentinel ishatu ahari emwe Bone Consil yagaruka omu mwanya gwa kabiri. Omu volleyball y'abaishiki, Immaculate Heart yasingwa Bwangorwa SS aha goolo ibiri ahari busha kandi Bukedea Comprehensive yasinga Jinja SS ibiri ahari busha reero omu boojo, Bukedea Comprehensive yasinga Jinja College ibiri ahari busha nayo okutangaza emigisha y'okutwara ekikopo eki omurundi gwayo gw'okubanza. Omu handball y'abaishiki, Wampeho yaatangaza emigisha y'okusingura bwanyima y'okusingura Bakirimaani aba Kakunguru aha bugoba ikumi ahari omushanju kandi omu boojo, Kakunguru Memorial yaasinga Wulyayika 21 ahari 14 okutangaza emigisha y'okusingura ekikopo. Ebyo bikiri aho, eminyeeto erikurenga omuri 300 nibo babangwirwe omu bukodyo busya obwa basketball omu kampu eya Beyond Basketball ehendeire enyimwabazyo ahari Mbarara University. Abatendekirwe babaire nibaruga omuri Fort Portal, Mbarara hamwe na Ibanda kandi abatebekanisa bashabire gavumenti okwongyera ebishaayi okubaasa kuhwera okutungura omu by'emizaano. Kampu egi ebaire eherize okwezi kwona. Mbwenu noshanga disiturikiti zoona zitaine bishaayi birikumara. Hati noshanga n'okuzaanira omu mashomero nanga kuzaanira nk'omu yunivasite. So mbwenu ekituriyo nitugyezaho kukora n'okwegyesa kugira ngu abaana baingi baakora ki? Baayega. Twegyera aha shooting, dribbling, mbwenu game experience, game play yoona. Twegire obukodyo bwingi omu basketball ogu omuzaano, twayega kutuura n'abantu n'okukora n'abantu ahakuba n'omuzaano gw'abantu batano. Abazaire nibakyarora sports kuba ngu kusisa obwire. Abazaire tibakukonyera abaana kuba ngu babasagika kugira ngu saaha zinu tusanga omuzaire aizire kusunga, aizire kurora abaana nibazaana. Iwe kusagika omwana omuguriire enkaito z'okuzaana, omuguriire omupiira, oijuke omwana azaana ata, obaze na kooki we azaana ata. So hati tusanga ngu abaana nibasaramuka nibeyibayo nibajya kujya kuzaana so osanga ngu omwana okamuka nibamutokesa nibamutalibaniza so naasa nakweyongyera kuza muzaano. So omuzaire asapotinge omwana, omuzaire asobora kusagika omwana omu muzaano gunu, omwana naayekamba nasobora.